Halo guys, ikuti terus channel aku ya. Kali ini aku mau berbelanja ke pasar, berbelanja bahan lauk makanan dan memasaknya. Jangan lupa subscribe dan tonton terus channelnya guys. Bye bye. Makasih udah nonton, keep watching. Apa? Ini loh, adanya ini loh. Apa? Pojok kenitet lagi loh. Buka kirimin. Yang putih aja. 10.000 aja mbak. Wah. Ini enak guys. Ini ada gak? Mantap. Nih mam, tak suap nih. Semangat. Wah panasnya guys. Oh iya mbak, mbak. Sisri. Mantap. Kirimin ke ayah. Ayah, aku mamam dulu ya. One. Sekarang mata. Enak. Yes, kalau semua. Sedap banget, guys. Mbak 5.000 berapa itu lah? Ya, take one mbak. Mantap. Jangan. Sudah. Kirimin ke ayah. Ayah, makan tak lain. Kirimin ke ayah. Jatuh. Kamu mau. Kirimin ke ayah. Mati guys. Iya ada taruh. Agak. Ini langsung hap. Apa ada? Minta ayah ya. Ayah, mamam. Take one. Mantap. Mantap guys. Minta ayah. Guys, sudah pulang. Ke pasar sama mama berdua nih, suka makan permen milik kita. Beli apa ini guys? Beli urang sama nila. Wow,
Gas. Kok angetnya nalaan?